Hola, Madeline. ¿Cuándo es la fiesta? Hola, la fiesta va a ser el viernes. La fiesta será una fogata. Yo traeré unos bombones. Yo compraré el chocolate. Yo traeré unas galletas. ¿A quién invitaremos? La clase de español será invitada. Madeline, ¿me haces el favor de llamar a los invitados? Claro que sí, llamaré a los invitados más tarde. ¿Qué llevaremos a la fogata? Yo voy a llevar unos pantalones negros con una chaqueta de cuero. Yo llevaré un suéter blanco con bufanda roja. Yo voy a llevar los pantalones cortos con un suéter gris. Llevaré unos blue jeans con una camisa rosa y botas. ¿Qué vamos a necesitar para la lumbre? Madeline, compra la leña. Claro que sí. Yo voy a llevar unos... Cindy, comprar los fósforos. Con mucho gusto. Caleb, trae las sillas y los palillos para los bombones. Está bien. Esta fogata será muy divertida.